Is Scéim aitheantais náisiúnta í GRADAIM Gnó na hÉireann do gnólachtaí atá ag úsad na Ghaeilge nó do gnólachtaí ar bhaile tosú ag úsad na Ghaeilge. Má tá cinenne tógtha agat an Ghaeilge úsad I do gnólacht féin, nó más rud é go bhfuil tú ag tuairt meas na Ghaeilge le fada an lá, léirí é sin don phobal trí pleac GRADAIM a thíorthú agus a chur in áirde. Má tá tú díreach ag tosnú ar do thuras teanga, is féidir cóirle agus teoir a fháil ó oireann GRADAIM. Beidh in an chlárú leat chur leis an méid Ghaeilge atá an úsáid nó le feiceáil I do ghnó. Is féidir rálnú chun a bheith páirteach sa trí chategóir: cóirtheocht, margaíocht agus brandal, agus seirbhís an Ghaeilge. Nó is féidir cuid isteach ar dhá cheann nó fiú ceann amháin de na categóir sin mar thuas. Dintear an bheasúnú ar gnólachtaí san óir agus agmhaítear mór ócáid bhronta náisiúnta I mí na saona. Is an a hagan na gnólachtaí le chéile chun a go GRADAIM ó bhailú. Tá sé siar an eisce bheith páirteach sa Scéim agus is féidir chlárú ag GRADAIM.ie. Ach bí sciupaí, tá líon spás na teoranta agan gach bliain agus líon for iad go bliain tú leis na gnólachtaí is tuisce chun chlárúlaigh. Simbal atá aitheanta go náisiúnta atá a gcomhartha GRADAIM. Léiríonn siad dúis aitheantais ar chaid an náisiúnta a bheith bronnta ar gnólacht. Aithneoidh pobal na Ghaeilge cá bhfuil teacht ar thurvís agus ar tháirgaí ó chólachtaí a bhfuil meas acu ar I teanga. Curtha na pleacan na gcuirme seo an úl céirt iad na ranóga ina duine measúnú ar an ghnó. Cén bhliain agus cén leibhéal caighdeán ar banú amach, cré ua, airgid nó óir. Is féidir le pobal na Ghaeilge a bheith cinnte go bhfuil an teolas seo craoin agus intíofa margheall ar an phróiséis cimsíocht bheasúnaithe atá curtha I bhfeidhm ag GRADAIM. Léirí go bhfuil spás agus meas a do gnólacht féin do Ghaeilge, bíodh GRADAIM ar an mala agat.